Jan bose iki wis. Apa? Yo Kerry gak apa-apa, los. Yang penting kupone. Tak lebokne YouTube kok. Ben golek duit. Kok balik? Balik ke sana. Kami mohon untuk panitia, untuk kaitan sarapan. Karungnya ditambah Pak udah? Karungnya ditambah.
kemerdekaan Republik Indonesia NKKP 80 yang hormat rahmat taufik hidayahnya pada kesempatan siang hari ini bisa jalan santai. Mudah-mudahan dari kegiatan ini masyarakat Sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir hari ini